Aha, ha. Obity. Łos zdupiony. Na razie się strzelamy po kolei. Najpierw Michu, potem się poszczelamy z kim innym. Spokojnie, spokojnie. Gramy 1 na 1, także... Let's roll. Uklepany. W ogóle na TS-a można jeszcze będzie pójść, jakby co. Map freeze-time krótsze, co to jest freeze-time? Aha, to jest to ładowanie, a dobra. Move out. Lel! Ej, ja umiem strzelać nawet. Jestem zszokowany. Armor był, nie no, bez armora... Let's go, let's go. Michu jest zestresowany. Jak mnie chciał zajść. Jak to było? MP Freeze Team 3. Tak? Nie, nie ma takiego. A Freze Team. Dobra, po tym ustawię. Źle wpisałem. The stay right here is where we end this. Michu coś nie wiem. Coś nie bardzo. O, dobra. Trochę wdupione. Push, push, push. Cześć Sedes. Ja, nie ze mną te numery. Let's move. O, pierwszy zgon. Cześć Kopruch, witaj. Klepiemy macha. Let's do this and get back in time for chow. Spróbuję M4. Nie chcę nic godać, ale... Let's go, let's go, let's go. Daj mu szansę. On teraz już mnie nie oszczędza. On mnie teraz będzie cis jak głupi. Push, push, push. Poś. Pierwszy raz w historii rozwierał sztabka, dupcys. Grab your gear, let's go. Sorry. Get ready. This is a free fire zone. Counter-terrorists win. Let's go.
Move it, move it! Ała. Masz ping 86. Padona... Hopie, jak ty piszesz na czacie jeszcze na live'ie, weź sobie tego live'a wyłącz. Ale miałeś ping 89 przed chwilą. To jeszcze nie taki wielki. Let's go, everyone. 85. No wiadomo, że ja mam niski, bo ja hostuję, no. Takie życie. Jak widać, nie ping zdobi człowieka. Let's go. Mapa CT. Ja. We will make them regret this day. Włącz w tle pobieranie. Zaraz zaczynam ściągać pornole, żeby mu było łatwiej. Let us go. This is what we have been working for. Porno i trenty. Dobra, mieczowy. We must move. Ho na noże. A, pajaki. Nie chcę, to nie. Kurwa. Cześć dziewczyn. Witam. It is time now, my brothers. Come on, come on, let's go. Sorry. We have destroyed them. Nie przeczytałem, że na noże, dopiero teraz przeczytałem. Było zjebany. Push, push, push. We are good to go. Bez armora, bo jest aim punch. Czy to robi aż taką wielką różnicę? Move it, move it. Kurwa, Kisiel. Daj mi szansa, bo jak mnie będziesz tak zabijał, to nie mogę tego na YouTube'a wrzucić. All right, Dobra. gentlemen, this is it. Jak się komuś rozjeżdża audio z wideo, to odświeżyć sobie live. Let's go, let's go, let's go. Wow! Tak może być. Let's move. Dame.
go, let's go! Oak. Bez sensu, bez armora. Dobra, obiecuję, że następni będą z armorem. Cześć, Ferbozu. Grab your gear, let's go. Move it, move it! Ała. Go, go, go! Damn. Let's move out. No nie dał mi się nawet rozpędzić. Let's go, everyone. Cheat jak chuj. Cheat. Stay frosty. Chuja. A ja tak chciałem zrobić brzydko i gówno mi z tego wyszło. No, kurde, Kiślowi idzie dobrze. Czy idzie ze mną szpilnąć? No nie idzie. Jezus, jak ja uwielbiam takie pytania. Nie idzie. O kurwa. O kurwa. 8. Łoziem. Let's go, let's go! Cześć, Segedy. We will make them regret this day. Śnieżek pada. Cześć, rzeźnik. Move it, move it! Dobra. Delikatnie wygrywam, ale to jest delikatnie. Let's go! Fajny spawn. Wow, spod skoka. Come on, let's go! Może się tu wreszcie nauczę pestkować porządnie. Go, go, go! Jep! Jak to się stanęło? This is our fight.
Wymieniłem M4 na lepsze M4. We must work together. Co? Kisiel reported. It is time now, my brothers. Ja pierdolę, no nie. Bebe. For us. Drajcyń. Come on, let's go. Kisiel puścił już krew z dupy. Together we can do this. Humiliated. Mieczowy. This is easy. We kill them and we go home. Kurwa! We must work together. Let's go. Cześć gwiazda. It is time now, my brothers. No, widzę, że Christopher Walken. No more talking. Now we fight. Mam wciula. Let's go, my brothers. Let's go. Zaczynam się nerwować. Move it. We will make them regret this day. I regret. Come on, let's go. Miejmy nadzieję, że Krzysztof się wykrwawi. Nie, ja już nie przyjmuję zaproszeń na This is Steamie, what we have bo been working for. nie mam miejsca. Jakbym miał, to też bym nie przyjmował. Także spokojnie. Jestem prawy i sprawiedliwy. Let us go. Kurwa. Krzysztof. Uważaj. Uważaj. Let's go. Krzysztof, ban na czacie.
94. We must move. Ja to przepierdolę teraz. To jest wstyd. Let's go. 50, 90 to jest tak zwany wstyd jak chuj. Chuj. Suka bliat. Guys, I tell you, we kill them all. Nie strzelaj seriami. Dzięki za radę, wujku, dobra rada. Good half. Jakie good? Shit half. Ciulato połowa. Smutek, smutek, przykro. Go, go, go. Blablabla. We are Oscar Mike. Weird but possible. Move it. Skan. Damn. Move. A! Z HoloLens. Nie mam HoloLens. Oddałem już Microsoftowi. Tak się złożyło. Let's move out. Nie umiem grać, bo nie mam kamo, a kamo gra. That's the case. Move it, move it. Chyba to było podejrzane. Podejrzewam, Christopher chyba brał anaboliki. Tak mi się zdo. Grab your gear, let's go. Zaraz cała mapa będzie nim usmarowana. No kurwa i wszystkie moje podchody w ciul. Let's move. No i tyle no. Cóż mogę powiedzieć, Krzysztof? Congratulations, GG. Kostas, spokojnie, zagrasz sobie jeszcze. Cześć Marek Kali. Jak ja jestem żółty na tej kamerze. Muszę sobie kupić kamerkę nową chyba. Push, push, push. Można dawać donaty na kamerkę w takim razie. Nie no, żartuję. Znaczy żartuję. Tak, ona jest jakoś na to światło głupio przeciulona. Stay frosty.
Azjatycki streamer? Czy ja wyglądam jak Azjata? Jakbym był Rusem, no to jeszcze, bo Rusy to takie Mongoły. We are Oscar Mike. Mi się wydawało, że ja go zabiłem, a jednak nie. Get ready. This is a free fire zone. Kałomucko-buriackie rysy twarzy, nawet nie wiem jakie to są buriackie. Let's go earn our pay. A! Let's go, everyone. Fie, fie. 4-4. Let's roll. Let's roll all. O pardonks. Suka bliat. Swędzą, let's go. swędzą mnie plecy. Chciałem... Zezłościłem się. Move it. Pam, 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 para, pa, pa, pam. Let's get this done. 174 w 2 trafieniach. Dobra, jak się skończy ten mecz, to tą kamerkę trzeba Let's go, zrobić. let's go, let's go. Za nisko celownik. Zadowoleni? 95, jakby był wyżej, to... Grab your gear, let's go. Dame. Go, go, go. No i tak. Dobra. Good half, not really, because I lose. 6-9. Ha. Tak. No tak. Let's go. Let's go, my brothers. Sacre bleu. Forward. 59. Go, go, go. Nie wiem, czy dzisiaj tylko CS. Guys, I tell you, we kill them all. I kill you! We must work together. Muzikita ze StarCraft... Nie, Star Treka mam ino. We must move. Parę broni.
Aha. Change of sides. Nic z tego, kolego. Let us go. Szala przechyla się na moją korzyść. Czara goryczy pomału się przelewa. This is our fight. This is easy. We kill them and then we go home. Ja normalnie wszystkie miejsca nad jego głową ostrzelałem oprócz głowy akurat. Oczywiście. This is our fight. This is what we have been working for. Arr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 
Move it, move it. Caramba, madre de Dios se pierra. Arr. Let's go. Cuzech. Cuzech to. No, bez kamo nie idzie. No. Stara góralska zasada. Ej, chuj, remis. Nie. W sumie wszystko mnie swędzi. Nos, uszy, czoło. Ach. Fajny spawn. We are Oscar Mike. One. Lock and load. Mam lepsze M4. Wiem. Superowe. Lepiej się strzela, bo przeszczelane. Move out. Znaczy, bo nie przeszczelane. Dowej na pistole. Ha! Żartował. Let's go, let's go. I won. Mym won. Let's go earn our pay. Brrr. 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 No! Let's go have some fun. Damn! 92. Tradycyjnie źle i niedobrze. We are good to go.
Ach, agresywna runda. Uh. The stay right here is where we end this. A to było dziwne. Trochę. Let's roll. To już nie było dziwne. Let's go, everyone. Boli mnie głowa i nie mogę spać. Znaczy kostas mi wdupiał i teraz mi smutno. Let's move. Wiebie jej, czy nie wiebie? Let's get this done. Czy nie wiebie? Damn. Get ready. This is a free fire zone. No tak, no tak. Grab your gear, let's go. Zastrzeliłem mu nogę, trafiłem mu w taki ważny punkt w nodze, co jak się go szczeli, to człowiek umiera. Zwany jest często punktem śmierci. Let us go. Teraz mam śmieszną rękę. Długą. Let's go. Lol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 . This is easy. We kill them, and then we go home. Yes, yes, easy. Not so easy. Come on, let's go. Bania. Go, go, go. A, 97, no spoko. No spoko. Let's go, my brothers. LOL. Ha, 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 ha. Let's go, let's go. Ah. Come on, let's go.
Normalnie ino go drachło. Musi być w ruchu non-topper, no nie można być w ruchu non-topper, Let's go! bo jak się chodzi, to się nie strzela, bo... Nie chodź, bo jak chodzisz i strzelasz, to nie strzelasz celnie. Let's go! LOL. Feels bad, man. This is our fight. Dreizehn. Now is the time. Uniki między strzelaniem, tak. I tak jeszcze skakać w powietrzu i tak... Widziałem taki film, Martix. This is easy. We kill them and then we go home. Łatwe jak jebanie. Let's go, my brothers. Ła! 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 Elo smoku. We must work together. We must win. Yes! We have done it. Zwyciężyłem z Kostasem Kałachem. Aż mnie ścięło na kamerze.